Танцевальный коллектив «Сардана». Руководитель Лилия Семенова, Октябрьский настрой. Лауреат республиканского конкурса танцевальных коллективов «Село Чурапча». Лауреат второго открытого республиканского хореографического конкурса «Гармония с природой». Лауреат первой степени фестиваля конкурса самодеятельного творчества «Золотое мгновение». Вокально-танцевальный ансамбль «Алдана», руководитель Зинаида Николаевна Тактинский наслед, Гран-при республиканского конкурса «Бриллиантовые нотки», лауреат второй степени Фонда развития народов Сибири и Дальнего Востока, лауреат третьей степени третьего международного фестиваля музыки и танца «Друзья в Москве». Детский народный ансамбль танца «Дружба». Руководитель заслуженной работы культуры, отличной культуры и молодежной политики Республики Саха-Якутия Козлов Валентин. Третье место в международном конкурсе народных танцев в городе Чонан, Южная Корея. Республикабыт Россия самый үрдүкү чыпчаала. Аан дойдутааҕы профессиональнай үрдүктэр конкурсун кыайаахтара Томмуһугун күн народный ансамбла. Бэрилэр Таттулуха муниципальнай оройуон аҕа баһылыгар Михаил Михайлович Соровка. Үтүө киэһэнэн күндү кэрэни сырдыгы, үөлээҕи сэргиир, сэҥээрэр, биһириир биир дойдулаахтарым кыстыкпыт хааланна, оннубутун, олохпутун-дьаһахпытын буллубут. Биһиги сахалар биһи бүгүнэрбит. Былыр-былыргыттан оттору массан оттоон күһүҥҥү үлэлэрин бүтэрэн баран ыстыкка киирэн баран дьэ кэтииллэр этэ. Иһиллииллэр этэ. Ханна олоҥхо киэһэтэ буолар. Дьэ олоҥхо киэһэтэ буолар буоллаан ыраахтан чугастан мустаннар олоҥхо истэллэрэ, биһирииллэрэ, эһэркииллэрэ, ноо дииллэрэ. Норуокка туох нааданый норуокка билиэтэллэрэ курдук хлеба и зрелищ. Онон ити үгэс үйэлэрин уонна аныха тиийэ кэллэ. Онон биһиги дьэ күндү доҕоттор таатталар дьон кэккэтинэн оннубутун булбучча кыстыкка киирбиччэ эмиэ бу культура киинигэр мустаммыт дьоммут тэрийэр, бу театрдар тэрийэр тэрээһиннэригэр, мероприятиеларыгар кыдьаммыт, биһирээммит, сынньанан, дьону көстөн, бэйэбитин көрдөрөн барар үтүө көстөөх. Онон күндү доҕоттор, быйылгы кыстыкпыт сезона аһыллыбытынан Таатта улууһун дьаһалтатын, улуус мунньаҕын депутаттарын, культураны эҥээрэр биир дойдулаахтарым ааттарыттан итиитик истиҥ эҕэрдэлиирбин көҥүлэ. Ити оттон ити көрдүгүт бу биһини таатталары адьас сөпкө этэллэр республика общественная. Таатта колыбель якутской литературы и духовный центр культуры. Оннук барда. Вот ити ол барыта эттэ холобур аҥардас культура бу чиновниктарынан хамнастаах дьоннон бу бу киирэн таҕыстылар. Бу кинилэр көрдөрөннөр ити аахтылар диктордар Николайдаах Марьян зональнай буолуу бастакы миэстэ, республиканскай буолуу бастакы миэстэ, всероссийскай буолуу бастакы миэстэ, международный буолуу бастакы миэстэ. Тааттан Ытыс Ол иһин ол биһиги биһиэхэ талаһаллар, ол иһин Тааттан итинник ааттыыллар этэ. Бу биһи саха хаан аймах өйү-санаатын, философиятын, культуратын килбэйэр киинэ. Онон мин өссө төгүл күндү доҕоттор эһиэхэ ити ансамбльларга, коллективтарга ис сүрэхтэн махтанабын. Эһиги киэргэтэҕит бу сөпкө этилэр. Киһи иһили киэргэтэр. Эһиги киэргэтэҕит бу тапталлаах ытык картаны, эһиги ааттатаҕыт тапталлаах ытык карта. Хайдах курдук холобур ити олоҥхо ыһыаҕа буолуон эттэ. Бииртэн биир кэлэ турар биһи долгуйа кэтээбит кыайыыбыт хотуубут эттэ. Таҥас буоллун, олоҥхо буоллун, хомус буоллун, тойук буоллун, кыайыы-хотуу көлөлөнөн курах кэллэр. Ити киирэн таҕыстылар да оҕолор. Южная Кореяҕа, Южная Кореяҕа профессиональный ансамбллар, коллективтар бараннар инник ситиһинни этиэр. Биһи оҕолорбут буолаа тиийэннэр итилөрдө улахан конкурска, аан дойдутааҕы конкурска үһүс миэстэ буолар диэн бу вообще Олимпанын бу курдук буолар этэ. Ытыс тыаһа. Онон түмүккэ доҕоттор, түмүккэ быйыл театр сыла. Хайдах курдук хаҕалаабыт биһиги. Биһиги киирэммит улуу кулансаны турурбут. Театрыыбыт чек. Билэр көрдүүллэр да биһиттэр. Улуу куланса. Бу туохпут бэйэбит самодеятельный артистарбыт. ЖКХ үлэһититтэн хаалаан учуутал буоллун, быраас буоллун, дьаһалта үлэһитэ буоллун. Биһиги коллективпыт ити оҕо народный ансамблы «Дружба», доҕордоһуу хайдах курдук Кулаковскайга ыытта, тобус толору икки күнү быһа театр оперы и балеты тобус толору ити баар ити көрдөрөр биһикилэри күүһүнэн аҕалбат билэр быдьа Ол иһин күндү доҕоттор, барыгытыгар махтанабын. Итинник эһиги тапталлаах тааттабытын бэйэҕит талааҥҥытын аар-саарга ааттата сылдьаргытыттан. Оннуттан бу көрөөччүлэр баарбыт, артыыска туох даҕаны ытыс тыаһа, дохсун ытыс тыаһа. Мантан киэһэ үчүгэй кэнсиэр буолар, ытыс тыаһа хабыллыан да таһыннахай. Үчүгэй сынньалаҥы баар. Баһыыбын. Икки тыл бэриллэр Таатта улууһа муниципальнай оройуон норуот айымньытын дьиэтин директорыгар Гаврил Гаврильевич Вырдылина. Үтүө кэйэнэн ытыктабыллаах ырыаҕа ылланар талыы талба Таатта улууһун бары олохтоохторо күндү талбаталааннаахтар эйгэни Таатта улууһун норуот айымньытын дьиэтин коллективын аатыттан Таатта улууһун бары культура эйгэтин үлэһиттэрин ааттарыттан бүгүҥҥү сезоммутун арыйар Таатта талба талаан 2019 үөрүүлээх тэрээһининэн итиитик истинник аҕа кэлиппит көҥүлэ. Былырыын биһиги курдук ханаана кэлбиппит, былырыын сезон арыйарбытыгар кыһыл дорожканан хайаатар даҕаны дьоммутун хаамтараммыт, былырыын баччаларга эмиэ сезон арыйан турабыт. Бу биир сыл иһигэр, ол эбэтэр 18 сыл кыһыҥҥы ыйдара уонна бу күн бүгүҥҥэ диэри көрөҕүт, сүрдээх элбэх ситиһиилэр кэллилэр республикатааҕы, Россиятааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы конкурска биһиги дьоммут тиийэннэр бэйэбит улууспутун, бэйэбит нэһилиэкпитин, республикабытын уонна Россиябытын ааттаттылар. Онон туох бар ити ситиһиилээх дьоммутун өссө төгүл ытыс тыаһынан ардылеккайын диибит. Оннуттан ити мега сөпкө этэр, холобур биһиги үлэбит хамнаспыт бу культура үлэһиттэрин үлэтэ-хамнаһа эһигини ох буолбат. Биһиэхэ туох баар бары эйгэҕэ үлэлиир дьоммут, эһиги күүс-көмө буолаҕыт. Бу Таатта былыр былыргыттан кырдьык талааннаах дьоннордоох. Билигин ол общественнай түмсүүлэр нөҥүө бу биһиги ситиилэрбит кэлэрин бары көрөҕүт. Билигин бу хаалбыт ыйдарга Таатта народнай театр 60 сылын бэлиэтиэхпит Рина Максимова 100 сылынан Ньургуһун обраһа буолуоҕа уонна Эттис дьыалаҕа Иннокентий Христофоров сүүһүнэн уонна Эллэй Серафим Романович Кулачиков 115-инэн бу уонна бу сыанаҕа Чурумчуку балет тахсаары сылдьар. Ити курдук бу хаҥа дьылга дылы икки ыйтан ордук кэмҥэ үрдээх элбэх тэрээһиннэр бу да сыанаҕа туох баар улууспут сыанатыгар буолаары тураллар диэн эһигини иһитиннэрэбит. Уонна этиэхпит этэ түгэнинэн туһанан бу аҥардас биһиги культура эрэ эйгэтин үлэһиттэрин ситиһиитэ буолбатах, бу биһиги улууспут баһылыгын кытта, улуус общественноһын кытта, кулууптарбыт нэһилиэктэр баһылыктарын кытары уонна атын тэрилтэлэрбит халайааччыларын кытары бары бу бииргэ сомоҕолоон үлэлээбит түмүгэ буолар. Онон түгэнинэн туһанан биһигини өйүүр дьоммутугар эргэбитигэр спонсордарбытыгар биир өйдөөх санаалаах дьоннорбутугар махтал суруктары туттарыаллары аҕалыы. Оттон баас манна да көрөбүн, бука бары кэлбэтэхтэр, ол эрээри син биир ааҕабыт диэн. Махтал туттарыллар убастабыллаах Михаил Петрович Тарасовка. Таатта улууһун социальнай харалта управлениетын салайааччытыгар. Ытыктабыллаах Иван Иванович Бочониҥҥа. Убастабыллаах Прокопий Дмитриевич Рафаевка. Убастабыллаах Анна Петровнаҕа. Ислам Идрисович Селдавовка. Евдокия Яковлевна. Дмитрий Дмитриевич Павловка.